Još jedno umjetničko porađenje, oba su umjetnička. Priča o Svetom Savi velikog pjesnika Matije Bećkovića. Stihove te pjesme govorit će Željko Zec, a poslije će naš guslar narodni Đorđe Koprivica uzeti narodnu pjesmu. Ne možemo zamisliti zavičajno večer, zvuke zavičaja, a ne uzeti pjesmu, ne pomenuti Svetog Savu, čovjeka čijim su se imenom Srbi potpisivali kroz vijekove, stvaraoca srpske države, jezika, crkve, kulture, utemeljitelja, bolje rečeno. I da ne duljim, opet jedna paralela, oba dvije su dobre i oba dvije su naše. Hvala. Izvoli, Željko. Kad je Sveti Sava išao po zemlji, još pre svoga rođenja, dok se zvao Rastko, kuda i danas prolazi, samo ga mi ne vidimo, a možda je to bilo i docnije. Krenuo je Savinim stopama do Savinog izvora, na Savinom vrhu, putem kojim i mi idemo, jer drugoga puta i nema. Kada je negde
oko Savinog dana išao Savinom stranom, napadoše ga psi, kao što i danas napadaju sve one koji idu Savinim tragom. Putnik je tada skupio 3 prsta, kao što je i nas učio da se krstimo, plašeći ih znakom od koga su još više pobesneli i ni do danas nisu uzmakli. Zatim se sagnuo da dohvati kamen, ali kamenje beše zamrznuto, svezano za zemlju studenim sinđirima, jer beše hladna zima, kao što je i danas i kao što je uvek oko Savinog dana. Već su raznosili Savin kuk i Savin lakat po prodolima i jarugama zemlje oko koje je podeljen svet. Tada je sveti otpasao mač u usta, jedino oružje koje je nosio, a koje je i nama ostavio, govoreći ove reči: neka je prokleta zemlja u kojoj su paščad puštena, a kamenje svezano. Blago, 7 kula groša
je duši mjesto uhvatio, 7 kula blaga potrošio, eto babo, lijepo harači blago. A u glas viknu gospoda hrišćanska, prosto da si Nemanjiću Savo, prosta duša tvojih roditelja, prosta duša čestito tijelo, što radim sve vam sveto bilo, i što reče gospoda hrišćanska, kod bijele crkve Gračanice, ej što god rekli, kod Boga se steklo. Draga braćo i sestre, palite svjetlo. Večera je. Prijatno!